бакъволуш массаьрга а. 21-гӀа декабрь вайн нохчийн къоман толам баьккхина де ду аьлла дӀакхайкхийна ду дуьненан хьалха. Иза керста эскар чу а деана, вайн мохк, вайн халкъ, вайн нохчийн къам хӀаллакдийр ду аьлла, оцу къизачу тӀамехь дуй, вайн нохчий, къонахий, гӀазотан тӀемалой декъал а хуьлуш, шайн синош дӀа а луш, и толам а баьккхина, хӀокху дуьненан хьалха 21-чу декабрехь тӀаьххьара керста араваьккхина де ду. Толам бу иза, вайн тӀаьхьалонна а толам бу иза, вайна а толам бу иза, сий долуш де ду иза. Цундела махкахоша даггара декъал бо ас и дезачу денна, и 21-гӀа декабрь, и толам дӀакхайкхийна долу де санна, Веза Дела, воккхун Дела, вай тӀаьхьалонна, вай арабаьккхина некъ, и толам болуш, иштта толамца вай кхин дӀабоккхуш болу ког лелош долу хӀума Делан орцах велла, Делан гӀонца, и хӀора денош толамца, толамца бусалба маьрша пачхьалкх чӀагӀъян аьтто лойла вайна. Массо а хӀуманна тӀехь хӀокху нохчийн къоман тӀебоьссина бала дӀа а баьккхина, миска нах паргӀат а бевлла, цомгуш нахана дарба а хилла, шайн цхьацца къовсамаш боккхучеран барт а хилла, бусалба хаза а йолуш дуй, бертахь а йолуш дуй, хӀара пачхьалкх чӀагӀъян Дала доьналла лойла вайна, Дала аьтто, Дала тӀаьхье беркате.